Sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, ni bula na cauravou kei na goneyalewa, ni sa bula vinaka na lalai. Keitou vakabula tiko yani ena veivakabula ni veivakabula ena ika13 ni ulutaga ena vula tolu oqo. Ka sa iotioti tale tiko ga ni ulutaga ena vula tolu oqo ena vatavata eda dau mai sota tiko kina. Ka levu na vakavinavinaka, ka levu na doka, ka levu na marautaka. Keitou cibitaka na Kalou ena vuku ni nomuni bula, na nomuni dau vakaio tiko me vakayagataki na iyau, soli na gauna kei na veivakayarayarataki ena vuku ni kena dau mai rogoci na veitalanoa ena tiki ni gauna oqo. Keitou kaya tale, ni sa bula vinaka. Bula na noda Viti ena yasana e 14, na veimatavuvale vakayadudua, keitou sa vakabula tiko yani ena tiki ni gauna oqo. Vei kemuni na taci keitou, liga ni cakacaka ena veitabana ni cakacaka ena matanitu, veivanua duidui o ni sa lai vakaitavitaki kemuni tiko kina, keitou kaya ke ni bula vinaka. Taudaku kei Viti, vinaka, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Facebook, kemuni na sarasara tiko na YouTube, kemuni na ilawalawa ni dau veivota, ni vota tiko se share na ulutaga eda dau veitalanoataka tiko. Keitou kaya vinaka vakalevu, ni sa bula vinaka. Europe, Amerika, Asia, Afrika, ni bula vinaka. Australia kei Niusiladi, veiyanuyanu ena Pasifika, ni sa bula vinaka. Drau sa bula vinaka na itokani. Vinaka vakalevu na vakaio, o tiki ni veitalanoa ena ika13 ni ulutaga, ena ika13 ni macawa, ni da vakarau sogota na ikarua ni vula tolu, 2026. Keitou kaya tale vakadua tale, ni sa bula vinaka. Brother J, kerekere me sa dua noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva vei keimami ena aua vinaka oqo. Vakarau mai keimami na veiwaseitaka na nomuni vosa. Sureta na Yalomuni na Yalo Tabu mo ni mai qasenivulitaki keimami, me rawa ni keimami kila na ibalebale dina ni nomuni vosa, ka me yaco vei keimami na nomuni lewa, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Na ulutaga eda na veitalanoa kina, na gauna tawamudu se na tawamudu. E tarogi keda na tiki ni gauna oqo, se tawamudu cava o na vakaivotavota kina? Eda na vakaivotavota kece na tawamudu, kemudrau na veiwekani. Rawa ni bula tawamudu se rusa tawamudu. E vei e nomu e vakatau ena digidigi o na cakava ena dela ni bula oqo. Veitalanoa oqo ena ika13 ni ulutaga oqo ena vukei kedaru me vakamatatataka nodaru gaunisala, na vakatulewa kei na digidigi me vakayacori, me matata kina nikua se na tawamudu cava o na lai tawana. Tiki ni Vola Tabu ena yavutaki tiko kina noda veitalanoa, matai ni Joni wase e 3 ena tikina e 2. Ni da tiko ga i kea, sa da vakanamata tiko yani qo na ululesoni vou ena vula tolu sa tiko matada, matai karua ni Korinica. Na ivola nei Paula kei na isoqosoqo lotu mai Korinica, matai kei na karua ni nona ivola. Lesoni sa tiko qo, tiko na Hope Bookshop, tiko tale ga ena veisoqosoqo lotu ni Kavitu ke se voleka tiko kina. Vei kemuni taci keimami na veivavakoso lotu tale eso, rawa ni lai taroga dua na valenilotu, lotu ni Kavitu, kei na rawa ni dua vei kemuni na ileveleve. Okei, sa vinaka. Matai ni Joni 3, tikina e 2. Kemudou sa lomani, eda sa qai luve ni Kalou. Ia sa sega ni rairai se da vakaivei mai muri. Oqo ga eda sa kila, ni na rairai mai ko koya, eda na tautauvata kaya, ni da na raica ena matana dina. Tukuna o koya eda sa luve ni cava? Luve ni Kalou. Luve ni Kalou. Ia, Vola Tabu tukuna tale tiko ga ni so tale ga luve ni tevoro. Meu raica mada ni. Joni 8. Joni 8. 44. Joni 8:44. A tamamudou na tevoro. Baleta na cava? Dou sa via kitaka na gagadre ca ni tamamudou. Ko koya na dauveivakamatei mai na ivakatekivu. Sa sega ni vakabauta na ka dina, ni sa sega vei koya na dina. Na ka dina. Io, koya oqo era tiko na luve ni Kalou, e? Tou sagai tiko qo, era se bera ni cava? Ni ra vakarairaitaki mai. Se bera vakarairaitaki. Sa dina, sa dina. Era veiwekani, tarogi kedatou tiko nikua ni vakarau cava na vula tolu oqo. Se tawamudu cava daru na tiko kina, ena vakatau daru luvei cei? Ne? Luvei cei? Qo na tamani veitalanoa, ni veitalanoa. Meu tosoya ga vakalailai ni bera ni da dolava yani loma, kemudrau na turaga. Dua na vosa o volai tiko qori, Ko na vakatakilai se vakaraitaki, cava kena vakadewa vakaviti? Ni sa na rairai mai. Ni sa na cava, okay. Na rairai mai. Okay. E na vosa rairai mai qori, vosa vavalagi mai na vosa revealed, e? Revealed. Io, koya lako mai dua na vosa na phanero. Phanero, koya e vaka me vaqo koya. Me vakaveikilaitaki. Okay? Made known. Me vaka mo qai kila, se vakavukei mo kila, na ka o sega ni cava, ni a kilai tiko. Na phanero, rawa ni tukuna tale ga koya na future glory. Okay, displayed. Se future glory displayed. Na kena mai vakatakilai na lagilagi ni veigauna ko se tiko vei. I matada, ko ra na taukena na Luve ni Kalou. Sa na qai vakaraitaki. Amen. E vakataka tiko na vosa qori, na kena rawa ni vakadewataki tale ga me vosa qo, tukuni vaqo, na kena sa sereki ka dereki vakamatata na dina. Truth being exposed. Okay, me biu ena matana levu, me laurai ena dua na buturara rabailevu, me ra kila kina na tamata na cava dina e vinakati me kilai. Koya ni na yaco, qai yaco na kena, na yaco na kena gauna. Na yaco na kena gauna. Okay. Na nodatou tawamudu vata kei na gauna lagilagi qo tiko matada. Tawamudu kei na rusa tawamudu se bula tawamudu, e vakatau mai na cava? Na bula. Bula. Nikua. Nikua. Nikua, na nomu nikua. Bula sara ga nikua. Okay. Na nomu daidai ena vakatau kina na nomu mataka. Mataka. Tou dolava na veitalanoa, tou mai raica ko vica na tiki ni Vola Tabu tiko qori rawa ni da veiwasei tiko kina, e? Kemudrau turaga, Maciu wase 24, ena tikina, tou raica mada ga tikina e 6, 6 kei na 11. A ra veiwekani sa nuitaki ni sa tiko qori na ivola, era dau vagataki vakawasoma. Me rawa ni vukei keda, volai tiko na veitiki ni Vola Tabu eda na vagataka tiko ena gauna ni noda veitalanoa. Kei sa kune? Maciu 24, tikina e 6 kei na 11. Ia, dou na rogoca na ivalu kei na rogorogo ni valu, mo dou kakua ni kidroa ni sa kilikili me yaco na ka oqo, ia ka se bera ga na ivakataotioti. Ni na veibuleibulei na veivanua eso kei na veimatanitu eso, ena yaco tale ga na dausiga kei na tavuki ni vanua ena yasana e vuqa, ia na ka kece ga oqo sa kena ivakatekivu ni ka rarawa. Dou na qai soli yani, vakararawataki ka dou na vakamatei, e dou na cati vei ira na lewe ni veivanua kece ga ena vuku ni yacaqu. Tikina e 10. Ia na lewe vuqa era na qai tarabe, na veisoliyaki ka veicati. 11. Era na lewe vuqa tale ga na parofita vakailasu era na tubu cake mai, ia ka lewe vuqa tale ga era na vakacala. Ia ni sa tubu vakalevu na ivalavala ca, ena batabata mai na nodra loloma na lewe vuqa. Sa tu mada na ivalu, na ka yavalata na noda bula vakaitikotiko ena dela ni vuravura. Amen. Mamaca. Sa qai tu tale na vuravura vakayalo, ratou curu tu mai kina so na parofita vakailasu. E ya na nodatou cava? Nikua. Bula nikua. Na bula nikua. A cava sotavi tiko mai Rakiraki? Na dredre tale ga sa sotavi sara tu ga qo na bula vata ga na bula tu kina nikua. Levu na dredre sotavi tiko. Mai na vakanananu tou sa wasea tiko. Sa na sega ni rawa ni levea na dredre ka dou sa veitalanoataka tu mai na lesoni sa oti. Na noda nikua talanoataka tiko na wainimata, na wainimata, na wainimata, na mavoa, na mavoa, na mavoa. E? Dredre, na dredre, na dredre. Amen. Ia cava sa na koya toka ga ya na bula? Tou tomana sobu noda veitalanoa, Matai ni Pita wase 4 tikina e 7, e? Ra veiwekani, ni da veitalanoa tiko, namaka tiko na dredre ko tiko matada. So na gauna, amen, eda diva meda tukuna tale dua na kena itukutukuni me kakua ni laurai kina na dredre, na mosi, na rarawa, e? E leqa ni Vola Tabu e talanoataka tiko qo na iyaloyalo dina ni veigauna ko tiko matada. Ena vuku ni vakasama oya, keitou gadreva ena vuku ni loloma ni Kalou me tukuna rawa tiko vei keda, me ra da vakarautaki keda ka ciqoma ni a sa iyaloyalo ni vu ni noda nikua eda tiko kina qo. Amen. Na gauna edaidai. Okei, Matai ni Pita wase 4 tikina e 7. Ia ka sa voleka na ivakataotioti ni ka kece ga, dou yalomatua kina ka dou yadrava na masumasu. Amen. Ko ira kece ya, e yaco ga. Na yaco ga. Me tukuna vei keda na cava? Sa voleka ni oti na mai bula qo. Amen. So na ririko tiko qo kemudrau na turaga, e vakacava mada ke vuki cala dua vei iratou na matanitu vaniukilia qo, qai vanataka, tabaka dua na bulukau, qai vanataka nona dua na iyaragi. Dua na iyaragi niukilia. Io. Ni na tubu ga e dua, sa na solia na itukutuku ki na cava? Vuravura taucoko. Ki na vuravura taucoko. Io. Sa ra tasere ga mai na veiyaragi niukilia. Amen. Ke cava sa na qai yaco? Se dua beka na luvana ki na delana mai na duadua. Potuvale. Dina. Keda sa na qai tu na vakasama, na ririko e tiko de na mani yaco na ivalu niukilia me itinitini ni bula ena vuravura. Ia cava tukuna vei kedatou na ivola? Dou yalomatua. Yadrava, tukuna. Yadrava na masumasu. Kena yalomatua sa na via tukuna o koya, ra veiwekani, e yadra. Yadra. Cava o cakava? Yadra wale ga? Yadrava na masumasu. Masumasu. Vulica tiko na iVola Tabu. Raica na vosa ni Kalou, na cava e tukuna o koya. Yadrava tiko na bula ni nomu masumasu. Dua na ka e veivakauqeti kina na tikina oqo vei kedatou ena yawa oqo. Ni dua na ka sa vakaraitaka rawa tiko o Jisu, na ka ena sotavi tiko ena dela ni vuravura oqo. Na daidai, ko na daidai. Ko na daidai, e? Io, na gauna nikua. Ia, da vakavinavinaka. Na dredre, na tagi, na vutugu, na ka kece e sotavi keda tiko oqo, sa da yaco mai ena gauna oqo, ena vuravura ni bula vakayalo, sa qai tukuna tale o koya ni na levu mai na parofita vakailasu. Sa kauta mai na bula osooso ena vakanananu kei na vakasama ni tamata. Ia e talei, ena sega ni tawa mudu na leqa oqo. Ena yaco dua na gauna sa na lai oti. Ia, vakavinavinaka ni tukutuku oqo, e koya e vakarautaki keda tiko na dua ni kumukumu, o keda na tamata, e vakarautaki keda tiko kei na dua na tawa mudu. Kevaka edatou sa veitalanoa tiko, kevaka o sega ni vakarautaki iko kei na bula tawa mudu, ena tiko tale ga na rusa tawa mudu. Ia, vakavinavinaka ni sega ni galu na iVola Tabu ena vakasama tou sa wasea tiko. Ni laiva tu na Kalou na ka kece oqo me vakarautaki keda ena bula tawa mudu. Emeni. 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 E vakarautaki keda na Kalou ena bula tawa mudu, e? E vaka tiko oqo e dua na lali. Me sa qiria tiko ga vei keda o lomalagi e dua na lali. Me tukuna tiko vei keda, vakarautaki iko. Vakarau. Me vaka na tikina tou sa wilika na Pita, e? Io, sa voleka na ka kece oqo, sa voleka ni oti. Io, ka kece oqo ena yaco kece ga, ke dua na ka me dou cakava, dou yalomatua tiko. Dou masulaka tiko na nomudou bula, dou masulaka tiko na ka kece sa yaco tiko. Io. Baleta kevaka sa na sega ni yali na bula ni masu, e yali na bula ni noda yadrava na ka sa yaco tiko, sa na rawa ni na moci keda na ka kece yaco tiko, me da gole ena rusa tawa mudu. Emeni. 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 Vinaka. Tikina e 1 kei na 3, Same 80, e? Same 80. Mo ni vaqara daligamuni mai na nodra ivakatawa na Isireli. Oi kemuni ko ni a tuberi ira na Josefa me vaka na qele ni sipi. Emeni. Oi kemuni ka tiko ena maliwa ni jerupi, mo ni cila mai. Ena mata i Ifireimi kei Penijamini kei Manasa, mo ni uqeta na nomuni kaukauwa, ka mai vakabulai keimami. Mo ni vakalesui keimami tale na Kalou, me cilavi keimami na matamuni, ia keimami na bula kina. Emeni. Raica qo sa italanoa ni vaqara bula. Sa vakadeitaka na tamata na ilakolako oqo, ke dua tale e cila mai, ke dua tale na kaukauwa, na rusa ga na italanoa, na veitalanoa oqo, e. Sa vakadeitaki tu i ke ni vu ni noda bula, na noda daidai me dei, kaukauwa, ka da tatakube ena dua na inuinui bula. Na Kalou ga ko na veitalanoa, me nomu inuinui nikua na cava? Na Kalou. Pastor, au nanuma na dua na tikina Vola Tabu qo. Karua ni Veigauna wase 7. Vinaka. Tikina e 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata, era sa vakayacani ena yacaqu, ka masu, ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na nodra vanua. Era saumaki, ra gole mai. Saumaki, gole mai. Suka tale vakalailai cake. Wilika tale mada mai na tikina. Tikina 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata, era sa vakayacani ena yacaqu. Cegu. O ira noqu tamata, era vakayacani ena cava? Ena yacaqu. Kena ibalebale era cava? O ira nona yaca. Emeni. Lotu vaKarisito. O ira nona yaca. O ira nona yaca. Era vakatokai na yacaqu. Emeni. Totoka. Io, sa qai tarogi keitou, veiucui vata kei nomu yaca se sega? Io. Sa dua na itukutuku. So na gauna era dau tukuna, sa toka donu sara na yaca, e? Toka donu na yaca. Ucui nona yaca. Ucui nona yaca, ucui nona yaca. So sa dua ka na cava mada soli kina vei koya sa. Ia qo kevaka e dua e vakatokai o koya me rau tukuna o koya e vakatokai ena yacaqu. Ena yacaqu. Ke sa vakatokai na yacana, na yacana e tiko kina na kaukauwa, tiko kina na nona itovo. Emeni. Kena ibalebale, o ira koya dodonu me ra bulataka na cava? Na bula ni nona yaca. Na bula ni nona yaca. Me ucui, me ra ucui koya. Me ra ucui nona yaca. Baleta ni da a buli me da ucui. Na yaca e salavata tiko kina dua na dau. O yau na ivakatawa. Ke vavale, o ira nona yaca me ra tamata dau cava? Vakatawa. Vakatawa. Tukuna vaka o koya, cila mai, o ira nona yaca me ra serau. Cila yani me ra serau. Nona yaca dau masu, e? A tukuna o koya na masumasu. Io. O, dau masumasu. Dau masu. A drava na masumasu. Io, a noda idrodro na Kalou, ke bale, o nona yaca me ra dro tale yani kina na tamata. Ca, lakolako so sa qai via dro yani me ra vaqara vakaruru yani keri. Qai ra lako yani keri, ko tale ga sa dro tale tiko i liu, e? Sa dina. Sega, au kaya tiko na vakasama, e? Kevaka dau sotavi ira na leqa, o ira na mavoa. Nona yaca tale ga me cava? Okay, me sotava tiko na bula. Ya na noda nikua. Sega ni bale ni lako curumi na dredre, me sa dredre tu ga. Ena loma ni dredre ya, e rawa ni ra tiko kina na luve ni Kalou ko tou sa wilika. Me ra mai vukica na dredre ko ra lako curuma eso. Me rawa ni ra vukei ira me ra dredre ena loma ni dredre. Ko vakadredretaka tu na ilakolako dredre ko ra dredre tu kina. E rawa ni vukei kedatou na vakasama oqo, ra veiwekani. Sega ni rawa ni da taubale cuvacuva tu ga veigauna. Se vakacava na dede ni nomu sarava tiko ga na iyaloyalo, kemu iyaloyalo butubutu ena dela ni qele. Vinakata na Kalou mo tacake na nomu nikua. E sega ni rawa ni vakatulewataki mai mai na ka sa yaco ena siga ni nanoa. Na nomu nikua ena vakatautaki ena digidigi ko cakava nikua. Me rawa ni duidui kina na siga ni mataka. Iko sa sega ni rawa ni veisautaka na siga ni nanoa, e? Nanoa sa sega ni rawa ni da veisautaka. Nanoa ko vakasucumi nikua. Ia, rawa na cakava me duidui na siga ni mataka. Ena vakatulewa ko iko cakava nikua. Marautaki tiko na vakasama oqo. E talanoataki tale ga kina na nona veiciqomi kei na nona dau veivosoti na Kalou ki na bula eda bulataka tiko oqo keda, e? Okay, drau wilika mada ga dua na tikina qori, kemudrau na turaga, e? Eda vinaka me wili. Jemesa wase 4. Jemesa wase 4, ena tikina 13 kei na 14, e? Me, baleta kemudrau turaga. So na gauna da tiko vaka oqo, so na gauna sakitaka tiko na tamata na bula. E, o yau qo, yau qo, au rawata qo, e? Tou toka qo, tou sa tuvatuva ka sara tiko, vica na yabaki e liu. Na bolebole, e? Okay, mai. Dou lako mai, oi kemudou sa dau kaya edaidai, se na mataka, eda na lako ki na koro koya, ka tiko kina, ka yabaki dua, ka veivoli kina, ka rawata na iyau. 14, ia dou sa sega ni kila na ka sa na yaco ena mataka. A cava na nomudou bula? Na kabukabu wale ga ko i kemudou sa rairai, ka vakadede vakalailai ga sa qai seyavu yani. Noda bula na tamata, e? Noda bula na tamata. E rui lekaleka. Amen. E cava na ka eda tukuna, se cava na ka eda kaya na tamata. Amen. Sa vakaraitaka tiko na Kalou ni noda bula e vaka tu ga na kabukabu, e? Amen. Dua na gauna eda na basika cake mai, eda na mai tiko vakalekaleka, oti eda na yali yani. Ia, na bibi tiko ni veitalanoa i ke, na lekaleka ni bula eda mai bula kina e dela ni vuravura oqo, na bula ni vakavakarau, e? Amen. Meda vakarautaki keda me vaka na itukutuku tou sa veibolei tiko kina oqo. Baleta tiko na kena rawati na bula tawamudu. Bera ni o seyavu ena dela ni vuravura oqo, e vica na vanua o na lai cava kina? Tawamudu cava? Io, tawamudu cava? Tawamudu ko tou veitalanoataka. E vica na vanua o na lai cava kina? Rua tu na tawamudu. Rua na tawamudu. Tolu na tawamudu se? Ena vakatautaki vua na nomu digidigi. Nikua. Nikua. Na nomu nikua ko vakatulewataka na nomu veisiga ni mataka. Na tawamudu cava o na lakova, e? Au nanuma na icurucuru ni waqa tiko ga qo i wai qo, e? Vei kemuni na turaga, keitou tiko qo. Ena vanua au dabe toka kina qo, au sa na dusi, e? I mua na isana dua qo, na icurucuru ni waqa mai vei? Ena toba o Suva. Toba o Suva. Okay. So na gauna ni dau soko mai na waqa, na dau soko bogi mai. Varaviravi mai o koya na baravi kei na sesewa ya, cakau i tuba. O keda kece dau lako mai na bogi, matada kece sega ni tu ga vakaraici Suva tu na tamata. Levu na mata, raica na waqa sa vaka me siviti Suva, e? Siviti Suva. Na mata ni tamata kece sa rai sara tiko vaqo i Lami. Qau e delana, tiko mai kina dua na valenicina. Dua tiko ga i tauni ga i Lami, vale i cake, dua tiko sara qori i wai, e? Io. Ena so na gauna da dau lako mai kina ni draki ca na vanua. Draki ca, kabukabua. Dua na ka au dau kurabuitaka qo. Na kaukauwa ni kabu basika i kena gauna ni draki ca na uca. Sa qai serau kaukauwa ga o ratou na valenicina. Valenicina. Koya e duatani sara na mataqali serau vakaraitaka mai o koya ni yaco na gauna ni draki ca ya. Vaka ni veitalanoataki na duabula bula e kabukabu wale ga. Qo na leqa e sotavi tiko qo, eda sa vakila na lekaleka ni gauna. Sa rauta me sa na tekivu serau ka serau cake ga na rarama ni tukutuku vinaka. Emeni. Ni rawa ni vakauti keda me da yaco bula ki na toba. Okay. Tou sa lako mai na vakasama ni tawa mudu qo na noda sa mai veirai mata. Matanavotu. Ena matanavotu. Emeni. E? Emeni. Na veirai ena matanavotu, kemudrau na turaga. Na vakasama qo na sega ni vakasama vou, e? Emeni. Na vakasama ni veiwekani. Veiwekani. Lesoni sa oti vosa tiko na talatala ya me baleta na nodrau bula e veivatakei. Atama. Atama, Vakatekivu 2, tikina e 7. Emeni. E na veiwekani ya. Ne vinaka me tou wilika mada, e? Mada, e? Ra wekani, au sa nuitaka ni tiko qori na iVola Tabu. E rawa ni da vakayagataka ena noda wili vola. Sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele. Ceguva kina ucuna na icegu ni bula. Sa yaco kina na tamata me yalo bula. Yalo bula. Na gauna ga ceguva kina o koya ucuna na icegu ni bula, dolava na tamata na matana. A cava raica? Veirai ena matanavotu. Na itekivu ni gauna ni dolava ga na matana na tamata, ni ceguva na Kalou kina ucuna na icegu ni bula. Rai ga mo koya, a veirau veirai sara tu ga na matanavotu kei na Kalou. Emeni. Me yaco na siga lutu. Siga lutu na tamata. Siga lutu na tamata. Joni 3:16. Joni 3:16. Sa lomani ira kai vuravura vakaoqo na Kalou. Me solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura me ra kakua ni rusa. Ko ira yadua sa vakabauti koya me ra rawata ga. Emeni. Na tawa mudu. Tawa mudu. O ira na ra vakabauti koya, rawata na cava? Bula tawa mudu. Na tawa mudu ya, bula tawa mudu. O ira na biliga, na dua tale na tawa mudu. Dua tale na tawa mudu. Tawa mudu cava nomudrau? Bula tawa mudu. O, wananavu, emeni, e? Emeni. Kaukauwa sara ga mai na bolebole dina e lako mai ya. Emeni. Okay. Vinaka baleta nikua, me vaka na kaukauwa ni nona itukutuku na qase mai na wai. Emeni. E? Sa dodonu me cava? Vakatoka ya. Kaukauwa toka. Baleta taba ni kaukauwa, taba ni kaukauwa dina ga na muli. Sega ni rawarawa na kena dau luvei, emeni, emeni, emeni. Okay. Dauvunau 3:11. Na wekani, de vinaka meda vakaraica tiko eso na vakasama ena vukei keda ena veitalanoa eda cakava tiko, e? Baleta so na gauna da sa mai wele. Vakayagataka na vosa vavalagi na complacency, e? Toka tou sa mai wele, sa vaka mai donu tu vei keda tu na draki, na ivakarau ni veimaliwai. Ka kece ga yaco tiko ga vaka na gaunisala dau yaco tiko kina. Oti vakalailai tou sa mai wele, da sa tekivu meda mai guilecava na inaki dina ni noda kacivi. Emeni. Okay. Sa kune? Sa cakava na ka kece ga me rairai vinaka ena kena gauna, e sa vakatikora ki na lomana na gauna ena sega ni mudu. Sa sega kina na tamata sa kunea rawa na cakacaka sa cakava na Kalou mai na kena ivakatekivu ka yacova na kena ivakataotioti. Are, na tuvana na Kalou sa matata tiko na kena itinitini mai na kena cava? Kena ivakatekivu. Na kena ivakatekivu. E dua na tamata e raica rawa? Sega. E sega. Me yacova na gauna ena qai cava? Na qai vakatakilai. Fanei rau. Me qai vakatakilai kina, made known. Matanavotu. Matanavotu. Me qai vakaraitaki ena matanavotu. Emeni. Kevaka, baleta kevaka sa tukuni rawa tu ga qo, e? Mo sa kila rawa tu. A cava? Io, sa na valavelave tamata, e? Io. Ke sa valavelave. Kei ya na veitalanoa tou mai vakacakava tiko ke ena vakasama ni noda na veiraivotu kei na Kalou, e? Emeni. Matai ni Cesalonaika wase 4, tou raica mada na vakasama ni veirai tale ena matanavotu. Na veiwekani, da veitalanoa tiko qo, qo e sega ni ka vou. A sa tiko makawa ga na veirai ena matanavotu. Na ivalavala ca ko qai mai wasei keda ka biligi keda tani. Na gagadre ni lomalagi me vukei keda tale. Matai ni Cesalonaika 4:16, 17. Ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila. Emeni. Kei na domo ni agilosi turaga. Emeni. Kei na davui ni Kalou. Ena qai tucake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Emeni. 17. E muri ko i keda eda sa bula tiko ga, eda sa kau cake vata kei ira ena o. Emeni. Meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina, eda na qai tiko vata kei na Turaga ka sega ni mudu. Emeni. Da lai veitata, sa da lai veirai ena cava? Matanavotu. Ena matanavotu. Da qai lai tiko vata kei koya me sega ni mudu. Me sega ni mudu. Baleta o koya e yacana ga o cei? Tawamudu. O Tawamudu. Emeni. Koya ko vinakati mo drau cava? Lai bula tawamudu. Mo drau veiyacani. Emeni. Na Tui ni gauna. Tawamudu. Tawamudu. Ni sa rau, sa vaka gauna qo, sa qai mo drau na veiyacani. Drau sa na veiyacani, sa na tawamudu tale ga. Amen. Ena bula tawamudu ya. Okay. Dua na tiki ni Vola Tabu vinaka toka qori kemudrau na turaga, e? Filipai wase 2, de vinaka me wili mada ga. 10 kei 11. Me tekiduru kina ena yaca i Jisu na duru vakayadua ga mai lomalagi kei vuravura kei na ruku i vuravura. 11. Me ra vakatusa tale ga na yame kece ga ni sa Turaga ko Jisu Karisito, me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada. Okay. Na veirere matana votu, na gauna ya, e tekivu ya na cava? Na kalobe ni durumu nikua. Kalobe ni durumu. Ka tusanaka na gusumu ni Turaga Jisu Karisito. Na Turaga lako sobu mai, lako mai na vosa na kurios, e? Kurios ke vakadewataki vakavinaka na tukuna o koya supreme in authority. Lord God Master. Sir. E o koya e nona na lewa cecere duadua. Ka tou qai digitaka na ivakadewa tou qai mai cakava, qai kauta mai o koya na vosa na Lord. Ni o koya ni taura tale ga na vosa, o koya e nona na lewa cecere. Cecere. Me tusanaka na yame kece ga. Yame kece ga. Ni sa Kalou. Ni Kalou, ni Turaga o koya. Kevaka e, me Turaga vakayagataka o koya, ni tukuna o koya. Ni o koya e nona na lewa cecere duadua ga. Amen. E rawa ni vakayagataka tale tiko ga o koya na vosa ya. Ko na lewa cecere duadua ga ni na saumi keda vakadodonu ka vota vei keda na tawamudu ko da digitaka tiko ena noda nikua. Amen. Talei na vakasama qo, na veirai ena matanavotu, e? Amen. Ia ni bera na veirai ena matanavotu, koya tou sa qai wilika tiko, me yaco mada na tekiduru, e? Na tekiduru sa i koya na noda vakamalumalumutaki keda vua na Kalou. Baleta na lesu mai o Jisu Karisito, ena, me vaka ga tou sa raica oti, ena mai kauti nona yaca ga o Jisu. Amen. Kena ibalebale, na tekiduru me caka tu yani qo sa i koya na noda tekiduru ena bula ni talairawarawa, ena noda muria na ka e vinakata na Kalou. Amen. A rawa ni daru tekiduru ena duru daru, me daru tekiduru tiko, daru masu. Ia sega ni laurai tiko na bula ni talairawarawa. Na lomadaru e sega ni tekiduru tiko. E yali tiko na bula nei Jisu ena noda bula. Kena ibalebale sa rui ka bibi vei keda na veiwekani eda vakarorogo tiko mai ena yau oqo. Na noda waraka tiko na nona rairai mai o Jisu. Noda waraka tiko na veirai ena matanavotu ya. Sa rui ka bibi tale tu ga na nomu vakarautaki iko, iko. Na nodaru tekiduru, Amen. Na lomadaru. Me tekiduru na nodaru bula. Lokomi, me daru bula ni talairawarawa vakaoti vua na Kalou. Me rawa ni vakarautaki na bula oqo sa na dredre ni yaco. Me daru na cava? Veirai ena matanavotu. Ke sega oya, ena sega ni rawa na veirai ena matanavotu. Io. Ni so rawa ni nanuma tiko ni vakasama ni tekiduru qo vua, me vakasama ga ni veiyalayalati vou, e? E caka na Aisea 45 tikina e 23. Au a cavuti au niu sa bubului, sa lako yani mai na gusuqu daudina na vosa. Ia ena sega ni lesu mai, ena tekiduru vei au na duru ni tamata vakayadua ga, ena vakatusai au na yame ni tamata kece ga. Ko vata ga ya ko vaka e cavuta tiko qori o Paula ena cau. Ena Filipai. Filipai. Io. Ko tou vakaraica. Ena qo kevaka o na raica sara. 49. 49, tikina e 23. Ko ira na tui era na susugi ira na luvemu. Ia ko ira na nodra marama era na ia na veisusu vei iko. Ni ra na cuva vakalotulotu vei iko, ka dramica na kuvu ni soso ni yavamu, ia ko na kila ni sa i au ko Jiova, ka ra na sega ni madua ko ira era sa cava? Waraki au. Era na cuva vakalotulotu. Cava ya? Qo. Tekiduru. Davo sara ga, tekiduru qai. Tekiduru. Tekiduru qai. Kena ibalebale, Amen. Ko qo na ilakolako ki na cava? Ki na tawamudu, e? Ia ni tou vakaraica tiko qo kemudrau na veiwekani. Qo na ka e namaki tiko vei ira na tamata ko ra tiko i vei? I vuravura. Vuravura. Ni ra vakavakarau me ra lako. Amen. Baleta na bula qori koya caka tiko mai cake. Okay, au kerea dou mada vei kemudrau raica na Aisea wase 6. Tikina e 1 ki na 3. Kei talatala, rai nomuni mada ga mai na Vakatakila 4, tikina e 8 ki na 11. Vakatakila 8. Aisea 6, 1 ki na 3. Io. Ena yabaki sa mate kina ko Usaia na tui, kau raica na Turaga ni sa tiko ena nona itikotiko vakaturaga, sa cecere ka toka sara ki cake, a sa robota na valenisoro na nona itinera. Tikina e 2. Era sa tu cake Vua ko ira na serafimi, sa ono na tabadra, rua sa tabonaka kina na matana, e rua sa tabonaka kina na yavana, ka rua sa vuka kina. Tikina e 3, a ra sa veikaciyaka ka kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu, ko Jiova ni lewe vuqa, sa sinai ko vuravura taucoko ena nona iserau. E cava era cakava tiko qo? Na vakarokoroko. Vakarokoroko. Na vakarokoroko qo mai na loma ni Veiyalayalati Makawa, e? Ni dola na Vakatakila wase 4 tikina e 6, tikina e 8 ki na 11. O iratou oqo na ka bula eratou sa lewe va, eratou sa tauya ono na tabadratou, a sa robota na lomadratou na matadra. Ia eratou sa sega ni bau cegu ena siga se na bogi. Era kaya tiko ga, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Amen. Na Turaga na Kalou kaukauwa, o koya ka bula e liu, ka bula edaidai, ena bula tale ga e muri. Okay, raica ko era vakacakava tiko na lewe i lomalagi. Mai na vosa holy, holy, holy tiko qori. Mai na Aisea wase 6 ko e cavuti tiko qo, lako tiko mai kina na vosa kadosh. Kadosh, kadosh, kadosh. Vei iratou na vakasama vakaIperiu ni cavuti e dua na ka vakatolu, a sa vakaraitaka na kena bibi kei na nona vinakata o koya me vakadeitaka vakota na vakasama. Amen. Ni lako mai ena Vakatakila wase 4 tikina e 8 lako mai ya, au na raica tiko kina vakayagataka holy, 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 e? Holy. Ena vosa vakayagataka o koya, na vosa vaKirisi, e kaya tiko mai ko koya, hagios, hagios, hagios. Kurios, ho Theos, ho Pantokrator. Toka ni vakatolutaka tale o koya na vakasama, via tukuna tiko o koya vei keda, qori na vakarokoroko ra cakava na lewe i lomalagi. O kedatou, ni tou vinakata me tou lai yacova na veirai ena matanavotu, me nodatou bula rawa oqo na cava? Kalobe na durumu, cuva vakarokoroko, tusanaka ni Kalou ka nomu Turaga e nona na lewa cecere taudua. Amen. Kevaka o namaka mo lai cakava na vakarokoroko era cakava tiko na tiko mai vei? Tiko mai lomalagi. Mai lomalagi. Ena tawa mudu ko da veitalanoataka tiko qo. Bibi na bula ni vakarokoroko, e? Kevaka sa veivakarautaki tiko qo na Kalou vei keda. Kevaka eda vinakata meda veirai ena matanavotu. Matanavotu. Ena vakarokoroko me vakayacori qo. Me vakayacori qo. Vakayacori qo. Okay, otioti na vakasama te, ni bera ni tou mai veisau. O na nanu ni veisureti e caka tiko qo. Naka. Na veisureti eda sureti keda tiko kina na lewe ni vuvale ka vakadeitaki tiko ni da sa sureti tiko ena veisureti mai lomalagi. Na veisureti qo e ka uasivi ni sa sureti keda sara tu ga nikua sara ga. Nikua sara ga. Ena gauna sara ga qo. Me rawa tale ga ni da vakavakarau ena dua na tawa mudu sa vakarautaki tiko. Amen. Ena nodra wale ga ko ira era tekiduru me ra solia na nodra bula me ra tekiduru vei Jisu, me rawa ni ra vakadeitaki me ra wili tale ga ena tawa mudu oya. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu ra veiwekani, da sa kidavaka tale na itokani mai vuke tale tiko, rau veimama tiko na gauna ni noda veitalanoa ena iotioti ni ulutaga ena vula tolu qo. A kidavaki tale tiko mai taciqu ena veitalanoa da mai cakava nikua. Talatala, sa veitalanoataki tiko qo dua na ilakolako ni vakamau sa vakarautaki koya tiko na Vakatakila na wase 21, 9 ki na 11. Sa qai lako mai vei au e dua vei iratou na agilosi e lewe vitu, eratou sa taura na bilo e vitu sa sinai ena mate ca ena muri sara mai. A sa vosa vei au, ka kaya, lako mai ki ke, au na vakatakila vei iko na goneyalewa, na wati ni Lami. A sa kauta na yaloqu ko koya kei na dua na ulunivanua levu ka cecere. A sa vakatakila vei au na koro levu ko Jerusalemi savasava, sa lako sobu mai lomalagi, mai vua na Kalou. Ia sa tu kina na iukuuku ni Kalou. Ia sa kena rarama e vaka na vatu dredre sara, e vaka na vatu jasipa, e vakairaiyaloyalo me vaka na karisitala. Ia na kena bai e levu ka cecere, a 12 na kena matamata ni koro, a sa lewe 12 na agilosi sa tu ena matamata ni koro. A sa volai kina na yacadra, ia oqori na yacadra na nodra mataqali e 12 ena Isireli. Emeni. Okay, sa tou veitalanoataka qo dua na iyaloyalo ni vakawati, e? Vakawati. Ena tawa mudu qo, Ena tekitekivu ni lakolako ni tawamudu, ko tukuna tiko ni na caka kina e dua na cava, na vakawati. Vakawati. Io, vakawati lako kina. Sa mai yaco na veirai votu, na matana votu. Vakadua. Sa lai caka oqo e dua na Na soqo ni cava? Soqo ni vakawati. Kana vata ni vakawati. Kana vata. Ena vakasama oqo, oqo e sega ni vakasama vou, e? Ra vaka ni de so e nanuma tiko ni vakasama vou. Sega. Vakasama oqo e tawana tiko na iVola Tabu, ko na nodratou iVola Tabu, ko eratou a vakayagataka tiko. Se bera na Maciu, Marika, Luke, Joni. Ka talatala, nomuni mada mai na Aisea 54. Tikina e 5 kei na 6, e? Brother, ni drau raica toka mai na Jeremaia. Kei Jeremaia 31. Aisea 54. Io, 54, tikina e 5 kei na 6. Aisea 54, 5 kei 6. Ni sa watimu ko koya ka buli iko, ko Jiova ni lewe vuqa na yacana. Sa i koya na nomu iVakabula, na Yalo Savasava ni Isireli. Ena vakatokai ko koya na Kalou ni vuravura taucoko. Ko sa vaka na yalewa biu ka rarawa na lomana, ni sa kacivi iko ko Jiova, ka vaka na watina e dua na cauravou, ni sa biu ga, sa kaya na nomu Kalou. E, sa raica na veivakarautaki ya, e? Sa tukuna o koya na veimositi qo. E solia kina o koya na nona bula me baleta na cava? Na ka ko bulia. E via vakatoka ga na italanoa kei vata kei Atama. E luva mai na sarisari i cei? Ivi. E dua na tiki ni yagona i Atama me buli kina o Ivi. Io. E yaloyalo ya, na veimositi ya, sa biuta toka qori na Kalou. E nona raici ira na nona tamata, e? Okay, raica na basika tale mai na Jeremaia 31, 31 kei na 32. Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna kau na cakava kina kei na mataqali i Isireli kei na mataqali i Juta e dua na veiyalayalati vou. 32? 32. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase, ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita, ni ra sa vakacataka na noqu veiyalayalati oya, ia ko i au, kau na watidra ga, sa kaya ko Jiova. Are, kau sa, e? Raica na vosa, kau sa watidra ga. Kena ibalebale tekivu mai na gauna cava? Gauna ya. Gauna ya. Na vosa ni gauna era dau vakayagataka na gone, au a, au na, au sa. Au a sa yaco oti, au na se bera tiko mai, au sa, gauna sara ga cava? Qo. Gauna qo. Gauna qo lako tiko. Tukuna o koya, au sa watidra ga. Kena ibalebale, e sega ni mai cavuka, ke murimuri lomana tiko na watina. E vosota tiko o koya, me vakamuria vakamalua. Vakamuria tiko mai. Na iyaloyalo ko lai basika na ivola nei cei, Osea. Osea. Okay, murimuri lomana o koya, koya sa qai lako. Ia, tale na veitalanoa. Ni na mai kauta o koya na watina, e? Joni 14. Joni 14. Kakua ni rarawa na lomamudou. Lomamudou. Sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Amen. E? Vuqa na tikina ena vale ni Tamaqu. Kevaka sa sega, tukuna au sa lako meu vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Keu sa vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na cava? Lesu tale mai, kauti kemudou me dou. Ke mai veikau o koya me rawa ni lako, me da lai tiko vata kei koya me cava? Me tawa. Me tawa mudu. Ia, tawa mudu. Na gagadre me rau tiko vata, me tawa mudu. E kauta tiko mai qo na vakasama ni vakawati na Kalou. Baleta e tiko kina dua na veimositi, e? E dua na veiwekani. Veidinadinati. Veidinadinati. E tiko kina na vakasama ni veidinadinati, veimositi. Sa mai vakavotukana oqo e dua na veidinadinati, veimosimusiti, a vakayacori tiko ena dua na gauna. Sa mai yaco oqo e dua na ka vaka me sa vakavotukanataki e dua na ka, koya e yalayala tu kina na cava? Yalayala tu kina na Kalou. Io. Sa mai vakavotukana tu oqo nona yalayala na Kalou. Me sa dei, me sa dina, ni sega ni rawa ni me vakayarayarataka na Kalou na veika sa tukuna oti tu. Ni ko sa mai vakavotukana na ka sa tukuna tu mai na Kalou, e? Io. Na kena rairai totoka ka talei na veika me sa mai yaco oqo na ka au sa yalataka tu mai ena dua na gauna balavu. Na wale, brother? Na vakasama ni vakawati, e vakaraitaka na nodatou lesoni. Na siga ni vakamau e dua na siga ena lesu ni dua na sala ni bula vou. Bula vata kei na tagane vata kei na yalewa. Oqo na dina talei ni noda veiwekani na Kalou me baleta na nona lesu. Amen. Marautaki na vakasama, e dua na vakanananu, na vakasama qo e tawana tu loma ni Vola Tabu, e. E dua na nodra vakanananu na Iperiu oqo. E dua na Maciu 26, tikina e 28, ko na kana vata ni lako sivia ko ratou kana tiko kina. Tikina e 28, oqo na noqu dra ni veiyalayalati vou sa liviraki ena vukudra e lewe vuqa, me bokoci na ivalavala ca. Tikina e 29, kau sa kaya vei kemudou, au na sega ni gunuva e muri na vua ni vaini oqo ka malua me yaco mada na siga kau na gunuva vou kina kei Tamaqu, kei kemudou, ena matanitu nei cei? Tamaqu. O ratou na vosa oqo, kau sega gunuva ga oqo, au na sega tale ni gunuva vata kei kemudou i ke. O ratou, ira nodra qai rogoca ga na vosa, era sa kila, oqo na itukutuku ni veimusumusuki ni vakawati. Na gauna ga sa mai mau kina, sa dau na veitalanoa ena veidinadinati ni siga me rau sa na vakamau kina. Ena mai rau mai veikau, me sa kau kina na watina. O ratou nodratou gunu ga ya, ko na veimusumusuki qo. Qai ratou gunuva vata ga na bilo ya, sa lako ko na tagane qo. O koya na sega ni lesu tale mai dua na gauna i lo. O koya na qai lako vakadua mai ena siga sa na mai vakamautaka kina na gone, na yalewa qo me sa kauta. Na gauna ga ya rau na qai mai gunuva vata tale kina. Ko ni tukuna ke o Jisu, au sa na sega ni gunuva vata kei kemudou i ke ka malua, meu qai gunuva vou kina kei kemudou ena matanitu nei Tamaqu. Koya ko na lai vakayacori kina ena kana vata ni cava? Vakawati ni Lami. O kana vakawati ni Lami se o kana vata na kana vata ni Kalou levu? Vakawati ni Lami. Ni rua tiko na kana vata ena ivola Vakatakila. Okay, okay. Na veka ni tou na raica. Ia, rua na kana vata ena vakatalanoataka tiko na iVola Tabu, rau rogorogo vinaka ruarua. Ia, ni o digitaka cala ga. Okay, Vakatakila 19, e? Ena tikina e 9. Sa kaya vei au ko koya, mo vola, sa kalougata ko koya ko ira era sa kacivi ki na vakayakavi ni vakawati ni Lami. A sa kaya vei au ko koya, oqo gona na vosa dina ni Kalou. Ko oqo na gauna sa qai yaco kina na cava? Me ratou qai mai gunuva vou tale kina na matanitu nei Tamana. Alright. Karua ni kana vata. Mai. Vakatakila 19, tikina e 18, e, tikina e 17. Ia kau a raica e dua tale na agilosi sa tu ena mata ni siga, a sa kaci ena domo levu ko koya, ka kaya vei ira kece ga na manumanu era vuka ena maliwa kei lomalagi, dou vakasoqoni kemudou vata mai ki na vakayakavi ni Kalou levu. Me, tikina e ka? Me dou kania na lewedra na tui, kei na lewedra na tamata qaqa, kei na lewedra na ose, kei ira era vodo kina, kei na lewedra kece ga era se taukei, se ra bobula, se ra tamata lalai, se ra turaga. Sega ga ni o lai kana? Sa sega ni lai kana. Laukana. O laukana. Laukana. E vei? Lomalagi. Kana. E via kana. Okay. Kana vata kei Jisu. Kua ni o laukana, e? Kua ni laukana. Okay, ya na digidigi, ra veiwekani, eda na digitaka tiko kina na tawamudu cava o na lai tawana. Bula tawamudu se na rusa tawamudu. Sa oti ka na noda veitalanoa. Ia, dua na ka mo cakava, ke o vinakata mo lai tiko ena kana vata ni vakawati ni Lami, na cava mo cakava? Muria na? Muria na Lami. Muria na gauna cava? Muria oqo. Ena nomu nikua. Ena nomu nikua. Ko na gauna dredre, na gauna veilecayaki da lako kina. Oqo na gauna mo muria kina. E? Okay, sa toka qori vei iratou tiko ni Vola Tabu, ra veiwekani, Vakatakila 7:17, ke so vinakata me wiliwili. Okay, sa kune? Ni sa votu vei kedatou qo vei 10 na miniti. Ni na vakani ira na Lami sa tiko ena loma ni tikotiko vakaturaga, ka tuberi ira kei na vurevure ni wai ni bula. Ia ena tavoya kece ga na Kalou na wai ni mata mai na matadra. Na cava tukuna? Ena vakani ira o cei? Ni na vakani ira na Lami sa tiko ena itikotiko, loma ni tikotiko vakaturaga. Okay. Ka tuberi ira kei na ivurevure ni wai bula, ia ena tavoya kece ga na Kalou na wai ni mata mai na matadra. Totoka. E? Ni na vakani ira na Lami sa tiko ena loma ni tikotiko vakaturaga, ka tuberi ira kei na ivurevure ni wai ni bula. Oti sa qai tavoya kece ga na Kalou na wai ni mata mai na cava? Matadra. Ka vou? Ko ga na Lami ga qo, ko tukuna tiko na Iperiu wase 13 tikina e 20. O Karisito, na nodra ivakatawa levu na sipi. Na sipi. Ko tiko ga ya, ko tukuna o koya, a noqu ivakatawa o Jiova ena sega na ka me cau. Ni yali vei au. Sa tuberi au na veicodro, sa tuberi au na veicodro, na batinicuai sa drodro malua. E? Okay. Tou sa raica na vakasama qo, ra veiwekani, qo na bibi ni noda muria na cava? Na Lami. Na lami. Me donu na lami ko muria, baleta e dua tale ga na lami takoso tiko qo. Vakatakila wase vica tale? 13, e? 13. Tikina e? 11. Okei. Ia kau a raica e dua tani tale na manumanu sa lako cake mai vuravura, sa rua na nona ileu me vaka na luve ni sipi. Na cava na luve ni sipi? Na lami. Na lami. Na lami. Ia o koya oqo na gauna e vosa kina, e vosa me vaka na cava? Na talive. Na ka bibi tiko vei keda ena gauna da lako tiko kina oqo, ni vakasamataki tiko na tawamudu cava o na lai tawana, rusa se na bula. Nanuma, rua tale ga na lami rau takoso tiko qori. Lakolako. O muria na lami cala. Io. Tou vei rau e vosa tiko me vaka na gataliu. Na lami cala e veikauti o koya ena laukana. Ia ko na lami donu oqo o Jisu e kauti keda tiko ena vakayakavi ko na liutaka. Rau na lako tale ga kina, rau na yadua tale ga na tawamudu ka talanoataki tiko. Kevaka o veiyacani vata kei koya, vata kei na lami mai lomalagi. O koya na tui ni gauna, tui ni sautu. O koya vakatokai tiko tawamudu, ke bale o na tiko vata kei koya, o na tawamudu. Tama ni gauna tawamudu. Tama ni gauna tawamudu, tui ni sautu. Kevaka o via siro i sana qo, muri koya dua tale qo vaka, vosa vaka na gata levu. Drau veiyacani, o na siro tale. E lami tale tu ga. E lami tale tu ga koya. Drau na siro dua na vanua, e? Okei, koya. E sa ra veiwekani, da wale tiko na noda veitalanoa ni sa vakarau mai cava tiko na noda gauna qo, e? Na vakasama ni muri e veivakananumi tiko kina vei keda na Kalou. Okei, veivakananumi tiko vei keda. De vinaka me tou raica mada e vica na tikina tiko qori, e? Okei, raica mada na Marika wase 4, tikina 19 kei na 20. Marika 4. 19, 20. 4, tikina 19 kei na 20, e? Okei. Na vakasama tiko qori, na nomu muria na cava? Nomu muria na Lami, e? Marika 4, 19 kei na 20. Ia na lomaocaoca ena vuku ni vuravura oqo, kei na iyau e dau veivakaisini, kei na daugadreva na ka tani eso, sa curu kina ka vakaruguta na vosa, a sa sega kina ni vua. Tikina e 20. Ia ko ira oqo sa kaburaka ki na vanua vinaka, era sa rogoca na vosa ka vakabauta ka vua. Sa vua e 30 eso, ka 60 eso, ka 100 eso. Okei, raica ko ira na nodra vakarau ni bula, o ira ko ra muria tiko na cava? Era muria tiko na Lami, e? E vakarautaki na nodra bula. Na vosa ko na, o ira era sa muria na Lami, na veiyasana sa cava? E lako kina o koya, e? E lako tiko me dua na vosa na akalothio. Ka via tukuna tiko o ira oqo, era vakatotomuri koya tiko na cava? Na Lami. Era sa bole mate. Era bole mate. Era vakatotomuri koya. E ka na vakasama oqo, era salavata kei koya. Era na voqa, e lako mai kina na vosa, era muri koya me ra nona cava? Me ra nona tisaipeli. Ke bale ka tukuna o koya, ya na ka me ra cakava. Okei, tou sa loma ni vica ga na miniti qo. Tou sa na lako mai kina na vakasama ni, vakasama tou tara tiko mai, muri koya na cava? Lami. E sega ni rawa ni o tu ga muri, baleta e caka dua na veisureti, cava tu tiko o koya? Lako mai. Lako mai. Sa tukuna o koya lako mai, qai rawa ni o cava? Qai rawa ni o lako. Qai rawa ni o lako mo muri. Sega ni rawa na lako vakaveitalia. E sega. Okei, e vica na tiki ni Vola Tabu sa toka vei kedatou qori. Tou cavuqaqataka mada ga. Maciu 11:28. Dou cava? Dou lako mai vei au kemudou vakayadua sa oca. Sa oca ka colata na icola bibi. Au na vakacegui kemudou. Vakataqara vei kemudou noqu ivua. A vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Dou na rawata kina cava? Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Ni yalomudou. Ni sa rawarawa na noqu ivua ka mamada na noqu ivua. Veisureti ni lomalagi. Na veisureti kina lako mai. Lako mai, lako mai. Se vakacava tiko na icolacola qori? Lako mai. Mai, mai, mo mai muri. Mo mai muri. Ni sa tukuna mo mai muri, follow the Lamb. E? Akalothio, tukuna vaqo o koya. Imitate. Ni o sa salavata kei koya, vakatotomuri koya tiko. Na ka e cakava, mo cakava. Ka e tukuna, mo tukuna. Nona vakanananu, nomu vakanananu. Na ka e cakava o koya vei ira na leqa, ya na ka mo cakava. E? Okei, rua na tiki ni Vola Tabu de vinaka me tou vakasotara vata ni vakarau mai cava na nodatou veitalanoa. E rau tiko ruarua qori. Dua na Vakatakila 22 tikina 17. 17. Tou na biuta vata kei na Aisea 55. Ni bera ni vakacavari na noda veitalanoa ena vula tolu qo. Vakatakila 22:17, a sa kaya na Yalo Tabu, kei koya tale ga na watina na yalewa. O Jisu vata kei na Yalo Tabu, lako mai. Rau sa veisureti sara tu ga. Sa veisureti rau. Lako mai. Me kaya tale ga ko koya sa rogoca. Ko koya sa rogoca, lako mai. Lako mai. Kena ibalebale, veisureti e lako mai lomalagi, Jisu kei koya na Yalo Tabu. Kei kedatou tou sa rogoca, tou sa vakatetea tiko oqo na veisureti. Amen. Vei ira tale ga era vakarorogo tiko mai. Me ra lako mai. Lako mai. Amen. Na vakacegu e tiko yani oqo. Yalo Tabu, matataka tiko na lomalagi, kei na cava? Na Kalou. Nona tiko na Kalou. Kaya tiko o koya, lako mai. Na watina na isoqosoqo lotu, me tukuna cava? Lako mai. Ira na tamata. Rogoca, daru kaya lako mai. Oti ya sa qai me kaya tale ga ko koya sa rogoca. Na veisureti vei ira era kauwai mai ki na kaci ni veisureti. Me ra lai tomana na cava? Na veisureti. Me ra lai vakavoqataka yani. Ka so da duri so na ulunivanua. Io. Moce! Moce, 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 moce. E? Kena voqa, e? Na voqa, na voqa. Koya e laurai tiko i ke. Ia ni o raica nomu iVola Tabu. O raica mada na dua na matanivola lelevu o raica kina, Tacu? Io. Okay, tikina e 17. Lako mai na ia me. A raica? Na me qori, dua na matanivola lelevu e lili toka qori. Aisea 55. Aisea 55. O na lako na Aisea 55. O na lai raica kina na vakasama e rau veisoli tiko qo. Oi kemudou vakayadua ga sa via gunu, dou lako mai ki na wai. Oi kemudou sa sega vua na ilavo, dou lako mai. Mai volia na kemudou ka kania. Io, dou lako mai, mai volia, ka segai ena ilavo se na ivoli, na wai kei na wai ni sucu. A sa cava, a cava dou sa volitaka kina na nomudou ilavo ena ka sa sega ni kakana, kei na nomudou cakacaka ena ka dou sa sega ni mamau kina? Dou rogoca sara vei au, ka kania na ka sa yaga, ia na yalomudou ena qai marautaka na ka uro. Okay. Ka vakadua, vei ira vakadua sa via gunu, dou lako mai ki na cava? Wai. Ki na wai. E, lako mai ki na bula. E tukuna o koya, o koya e sega vua na ilavo se na ivoli. Io. Qo na cava? Qo sa soli wale qo. Ko qo na, ko na grace, na loloma sara. E dua sa sauma rawa tiko vei iko. Ka qai tomana sobu o koya, mai kania na cava? Kemudou kakana. Io. A raica? Ko qo me veivakarautaki na ilakolako qo, e talanoataka o koya e dua na bula ni veiyalayalati. Okay. Au na talanoataka vakatotolo na italanoa qo. Raica na gauna, keitou na makete qo i Suva, e? Ke o na tasiri na makete levu i Suva, se mai Labasa, Civic Centre, mai Lautoka beka, voleka na bus stand. Ra tiko kina era dau volitaki kakana. Tiko tale ga mai Tavua, e? Koya dau kacivaka tiko na cava? Roti? Roti. Io, roti. Okay, na roti. Koya dau talanoataka tiko na roti. Ke vo na loloma. Qai wasea vei na. Qai wasea vei na. Okay. Na veitalanoa ya, ni sa dau caka tiko na kaci. Dua na sitoa ni veivoli, qai caka nomu siga ni sucu. Ka ga cakava o iko, sauma kece na sitoa ni volitaki kakana. Nodratou itavi ga na tiko na sitoa, me ratou volivolitaki tiko, ratou kacivaka. O ratou sa na kaci o ratou. Tamata era na lako mai. Era na kila ira qo cava, saumi, e? Qai rogoca tale ratou, sega na ivoli, sega na ilavo. A kila sara ga ira sa cava? Free qo. Sa free, sa saumi oti. A yaco ga mai kei ratou, taro sara, o cei? Tukuna sara ratou, oi, o Tevita mai Rewasa. Sa sauma, e? Okay. Sa kana oti ga o koya, sa mamau, lako yani. Nona lako o koya na tutu ni gaunisala, lai kacivaka o koya. Oi, ko via gunu, via kana, lako i ke. Sega vei iko na ilavo, na ivoli, lako i ke. Sa saumi oti. O cei? A cavuta sara na cei koya sa sauma. Ko na vakasama ya, koya lavetaki tiko qori ena Vakatakila. Sa kaya na Yalo Tabu kei koya na watina yalewa, lako mai. Lako mai. Me kaya o koya sa rogoca, lako mai. Lako mai. Ia me lako mai ko koya sa via gunu, o koya sa vinakata me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Na gunuva wale ga na cava? Free. Sa free, sa saumi oti. Mai vei? Mai lomalagi. Sa saumi oti mai Kalivari. E? Na veiwekani, sa saumi oti mai Kalivari. Kena ibalebale o lako ga mai, o mai gunu, lai vakatetea na veisureti ya vei ira tale eso era lako tiko na ilakolako ni oca. E? Nuiqawaqawa ni tiko na vanua era na rawati kina na vakacegu. Sa vakarautaka oti na Kalou vei iko. Amen. Dua na itukutuku via tinia kina tou veitalanoa? Joni. Mai. Ena wase 6 tiko ga qori, na tikina e 44. Ia. E sega ni lako rawa mai vei au e dua na tamata, kevaka sa sega ni vakayarayarataki koya ko Tamaqu sa talia au mai. Ia kau sa vakaturi koya cake ena siga mai muri. Me kau i muri, me kau mai vei na siga mai muri. E tukuna tiko vaqo. Me kau cake. Io, ka tukuna tiko o Jisu qo. Ena sega ni lako mai vei au e dua kevaka e sega ni vakayarayarataki koya mai o Tamaqu. Emeni. Io. Ia qai tukuna vaqo o koya na kena ikuri ya. Ia kau na vakaturi koya cake ena siga mai muri. Balebale na sa tukuna tu o koya na noda, ni o koya ka vaqo o koya, ko yau ga na sala. Jisu. E? Ko yau na vu ni sala, na dina kei na vu ni bula. Sega ni raici Tamaqu e dua na tamata. Vakavo kevaka e sega ni curu na. Na tikina 44, ya? Joni 6. Io, na tikina. Kere wilika mada tikina 38. 38. O, 38. Niu sa sega ni lako sobu mai lomalagi meu kitaka na lomaqu, meu kitaka ga na loma i koya sa talai au mai. Okay, raica, koya lako sobu mai vei? E lomalagi. Lomalagi. Io. Oqo sa lako tale vei? Lesu tale. A lesu tale o koya. Oti sa me lai cava? Lai waraki koya, me lai waraki kedatou, me kauti kedatou. Okay, me lai lesu tale mai, me kauti kedatou. Okay, na veitalanoa ni noda tawamudu, e dua ga a biuta na lomalagi, curuma na noda vuravura, me mai veikau i ke. Kena ibalebale na ka eda kaya tiko, o Jisu na Lami, ko sa talanoataki tiko i ke, o koya a biuta mai na gauna tawamudu ya. E curuma mai na gauna vakaiyalayala ko eda bula tiko kina qo, me rawa vua me mai kauti keda mai na gauna vakaiyalayala qo ki na tawamudu koya tiko kina qo. E taura ga e dua e siro mai cake na gauna tawamudu ya, curuma na gauna vakaiyalayala qo, me mai vueti kedaru, kauti kedaru mai na gauna vakaiyalayala ki na gauna tawamudu koya lako mai kina qo. Sa i koya na noda veitalanoa, ra veiwekani, ena tawamudu cava iko digitaka me nomu nikua. Sa neitou masu ni mai cava na vula tolu qo. Digidigi donu mo digitaka na tawamudu vata kei koya ga na tawamudu ka talanoataka na iVola Tabu, me rawa ni drau veiyacani, drau lai bula tawamudu vata kei koya ena vuravura vinaka sa lai vakarautaka o koya. E tekivu ya ena nomu nikua, ni tukuna o koya, muria na Lami, ena veisureti ka mai cava tiko na veitalanoa, dou lako mai. Ke au e dua vakarorogo tiko mai nikua, ke gagadre ni lomamu mo sa muria na Lami, mo rogoca na kaci ni veisureti, lako mai. Qo ena rawa ni nomu tiki ni siga, ena nomu madigi edaidai. Na wekaqu, ni mataka daru sega ni kila, e daru na sega ni yacova na siga ni mataka. Ke dua e dabe tiko mai, sureti iko na tiki ni gauna oqo, dolava na lomamu, vakaio vei Jisu me Turaga ni nomu bula. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na vula tolu oqo, vinaka vakalevu nodra bula na taci keitou, vinaka vakalevu nodra dau sema tiko mai. Ni qai vukei keimami me keimami rogoca na domo loloma ni kaci ni veisureti, me keimami lako mai ka muri kemuni ena siga oqo, na gauna dredre veilecayaki keimami bula voli kina. Keimami sa vakanamata yani ki na tawamudu o ni na mai veikau kina me keimami lai bula vata kei kemuni. Vukei keimami nikua me keimami digidigi donu ka digitaki kemuni. Keimami sa vakalesuya na vakarokoroko, na lagilagi me nomuni tiko ga na Kalou. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Jisu.